Takuk songno hambai hungkosang ni jara tini blog video kisa special hayung nai takuk song norok pula hite paitha jara nai tongdi tini video kha rubber plantation rubber polybag of hite janai puilao ang ha kisa gura khain hakato aboni ulo ang mo paper no phirogui haka phirogui hake akha geo ha mix bisa gura kaya ha gura wo bisa miski rok dikha baksa yang ngoro diwo saro diwo omake ha dawi papi dai sugui mili kajana no itu kaipro ha kai kai sunan ta kerang saga setei mo sedang gengga nogo naru ai kaga mulai cakai sangga tampui ke kerang berengja masing siari lobja aku song norok bo ang hai rang bisa kri gori tingge omai ke nijino labar polybag pai polybag go ha dawoi kicha kai labar kai mano jaga rok tong kai ang 300 danai tini ang busuk da last nerok nai tongdi kaisa full pack kan 5 kg rok kan mo kaisa tabuk te kaisa janai ha sabol tongo Sikang mosi jano pirok masinai pirok mani ulo roka kica khadawi sugui kica daw sugo khai ma nai tadi hate dawai sugang gai tai tinggalak gai phaidi je subai mani ang tabuk line khai bosokui thangnai bhai ke bosok phurungnai dreno polybag kacaya hangkai bese ha sugui saman ke ma kacari nai omai ke norok bo tabuk nugui tong mai ke no khlai di bese ha rok ludi ang tini 50 ta khlai ka saisung no tini ni video le galai chino cost ka tini norong ni buskanggo video camera khai to mani galai chino porishom ka norok ani channel o kata lage subscribe kari di ei jora mangkai kaisa share kaisa comment ei kaisa like di Terus kayak gini ya bu, itu tadi. Ada itu